Setu, dija ho peus gwelet, ar ger alman n'eo ket implijet alies. Me lavaro ar Boched. Barbared Gwilhou gozh, Boched lous, Boched daonet, chatal, chakaled, rosoù. Hag an hini zo e penn an L'empereur Guillaume II, an impalaer Gwilhou daou ne vo nemet eñ Gwilhou gozh pe Laou gozh, an enebour kriz, an aneval gouez, ar boj kozh, an aneval kurunet, kamarad Luther. Ha peseurt den eo hennezh? Un trubard. Un digalon, un tamm lous, paotr an dislealded, paotr ar reier, paotr an torfedoù. Hag e vab ar c'honpriñs, un askell-groc'hen. Ha peseurt tud eo an Almanted, tud kriz, c'hoant ganto ober sklavourien gant an dud. Laeron! Ya, ober a reont neuz da baeañ an traoù a gemeront digant peizanted Frañs. Paeet gant paper. Ha petra market war paper? Gerioù Bosch a sinifi kant taol fouet da hemañ. Hennezh da vezañ fuzuilhet hag hennezh a vez hennezh a vezo paeet pa vezimp e Pariz. Ha tud lorc'hus, tud lorc'hus, tud orgouilhus. Hag an hini zo ar muiañ orgouilhus a zo evel-just an hini a zo en o fenn. Gwilhou gozh. Ur wezh eo gwelet ar boj lous-se o klask komandiñ ar bed-holl, o vresañ pep frankiz ha pep lealded. Me, lâr un den lorc'hus, a vez diskaret atav. Hag e lavar ya ya, ni hon eus bet Napoleon. Petra zo bet graet gantañ? Petra zo ingaet gantañ? Eñ falvezout a rae da hemañ bezañ mestr. N'eo ket hepken e Frañs, met en Europa a-bezh. Ha pa c'hanas e vab e krias gant lorc'h Ah ! L'avenir est à moi. An amzer da zont a zo dit tamm teilok. Selaou 'ta petra respont dit un den ha n'eo ket devot koulskoude. L'avenir n'est à personne. L'avenir est à Dieu. Et à chaque fois que l'heure sonne, tout ici-bas nous dit adieu. Hirio, Napoléon, emaout evel ur paon war da dron e Frañs, ha warc'hoazh, preñv douar. Pelec'h e vezi? Demain c'est Sainte-Hélène, demain c'est Waterloo, demain c'est le tombeau. Petra en deus kollet ar boj kozh, ar paon? C'hoant en doa ivez bezañ mestr war ar, war ar bed a-bezh, ha kouezhet eo war e rec'h. Ha mat zo graet dit, n'out ket zoken kastizet hanter, boj kozh milliget. Ha ne zalc'hont ket ouzhpenn d'o ger. Goude ar brezel, deuet eo an Almagn da vezañ ken absolu a-viskoazh, aet eo a-enep d'e gêr. Ha goude ar brezel e kendalc'h ar person, peogwir n'eus ket ken a Voched d'ober brezel dezho, met Voched all a zo. Da en em gannañ ouzh ar boj kozh Lusifer. En em gannañ ouzh Boched an diavaez, pe a-raok e oa en diabarzh. Pa oa ar re all en en diavaez, ar re-mañ a oa en diabarzh, ar sosialisted hag ar frañmasouned. En em gannañ ouzh hon hon Boched an diabarzh, hon techoù fall. Ha seul neuze e yelo an traoù e seul e vezo gwelet ar brezel o tostaat. Gwelet eo unan e penn an Almagn, Hitler. Hag Hitler. Petra lavarin deoc'h deus Hitler? Netra. Re fall eo evit kaozeal anezhañ. Ne dal ket ar gordenn d'e grougañ. N'eus ket ar gaouiad nag un treitour eveltañ war an douar. Hag eo en o droad ivez deus tout an anoioù. Ar bleiz kounnaret. Ar Foll, ar Pennfollet, Attila, an Ibil Fall ha Leon an Alamagn. Setu penaos e kaozio deus Hitler. Hag e lavaro zoken e miz Even bloavezh 40, setu a-raok just pa pa edo penaos an Almanted oc'h ingaout hein, er vro ar miz-se e lavaro hirio ur kamara bras da Lusifer, anvet Hitler, ken kriz ha ken fall ha roue an ifern, a sko kalet war hor bro Frañs. Miz Even 40 da c'houde e vo kaozeet ken, vo ket klevet anv ken deus ar Boched aze e ranko bezañ bezañ penaos siouloc'h. Me memestra e lavaro ur wech. E bloavezh Gwengolo 39, Hitler oa komañset ar brezel. Hitler e Danzig a lavar e c'hell ar brezel padout seizh vloaz. Hag eñ e skrivo neuze person Treglonou e bloavezh miz Here. Klevet a rit an tamm lorc'hus brein-se ? Yo yo, foerer ! Ar vrezel-mañ ne bado ket. Ne bado ket seizh vloaz, ne bado ket zoken tri bloaz, rak a-raok neuze pell a vo e vi kraouiet. Emañ dija lod eus da dud savet a-enep dit. Ar Pologn 'neus diskaret merzherien gant sikour revolusionerien ar Rusi, mes da dro te tamm muntrer a dosta ivez, leun eo ar muzul, a-raok tri bloaz e vezi diskaret. Ha dalc'hit soñj, ha dalc'hit soñj mat, lennerien karet, peur e skrivan kement-se. Miz Here 39. Bon, met ma vije deuet tri miz, tri bloaz da c'houde, forzh penaos, ne oa ket aze ken. Hag ivez evit echuiñ war ar brezelioù. Met perak 'z eus brezelioù ? Da gentañ, ar pec'hedoù. Mankoù an dud e-keñver ar relijion e-keñver ar Frañs. Met an dra-se e veze klevet e-pad ma oa petra ar brezel hein en he gwashañ e penaos e e-kreiz ar brezel 14. Me 'meus klevet, va zud 'noa klevet o lavaret ar person e Plouneour ruilh en deus ar gwad, ruilh a ra ar gwad. Met n'eus ket ruilhet trawalc'h evit daspren ar pezhioù ho peus graet e-keñver an Aotrou Doue. Hag e lavaro kement kement-all. An eil kaoz deus ar brezel. N'eus ket trawalc'h a vugale. An dud 'reont ket trawalc'h a vugale. Ar penn-kaoz deus ar vrezel en deus diskaret kement a Vretoned eo ar priejoù o deus breset lezenn o stad, lezenn Doue. Hag e lavaro atav ingal, grit bugale evit ma vezo gellet ha difenn ar Frañs, peogwir dont a raio warnomp adarre. Hag e lavaro, se zo spontus, e bloavezh 37. An Almagn deus bremañ 5 milion ha 60 a dud. Hor bro n'eus nemet 50 milion a-vec'h. Bon, gwir eo. Gwir eo hon eus kolonioù. Voilà, ben, da welet penaos tirailleurs sénégalais pe, pe penaos indigènes. Gwir eo hon eus kolonioù, met soudarded ar c'holonioù a zo dister e-kichen soudarded an Almagn. Ar re-se a c'hellfer da lakaat kavatal, da lakaat kavatal, peut comparer. Gant ur yarig oc'h en em gannañ ouzh ur c'hilhog ruz-tan e gribell. N'eo ket diaes gouzout pini en deo ar viktor, met gwashoc'h a c'hellfe en em gaout. Ma kendalc'h niver ar geneliezh da greskiñ en Almagn, bep bloaz. Hag er Frañs da vihanaat bep bloaz evel bremañ a-benn dek vloaz, bloavezh 37, a-benn dek vloaz an Alamagn en do tost 5 milion muioc'h a dud hag er Frañs 7 milion nebeutoc'h.